Ntawm no na, ntawm no yog txiv pem muab niag poj ntsuam no chua kom khiav ntawm kuv niag kwv no sab tes mus na. Tab sis poj ntsuam no ces nplaum ntxias lawm xwb ces ua tsis tau li cas lawm na. Hluas nkauj no yog, yam tus kwv no nws mus tham tus hluas nkauj no, nyuam qhuav mus tham, mus yam tias thauj kuv txiv nws mus pla ces tus kwv no mus yos tus hluas nkauj no xwb ces tus hluas nkauj no cia caum tuaj na, caum tuaj yuav na. Twb tuaj ib xub ntej lawm tab sis mas xub ntawd ces twb muab nyiaj, twb muab 8 xees rau nws tes kawm ntxauj ntawd ces muab nws xa mus tsev lawm ces rov qab tuaj xub no hais tias yuav yuav xwb tab sis mas qhov tseeb ces twb tsis muaj me nyuam thiab. Tus no los nws kuj yog ib tug poj ntsuam, nws tus txiv ces twb tuag na. Txiv tuag ces nws kwv mus dhau kev los mus tham xwb ces nws cia caum tuaj tias yuav no seb tus kwv no twb muaj plaub tug me nyuam na, plaub tug me nyuam loj loj lawm, tab sis nws tias nws yuav tus kwv no xwb ces nws caum tuaj ces nws, tam sim no lawv hais npaum cas los nws tsis yuav li na. Ces nws tias nws yuav nkoos xwb, tsis tau ces kom qab muaj 1 lab ntxiv nws ces zaum ib ces twb muab 8 xees, 8 xees yuav lub xov tooj Vivo ces yuav Oppo rau nws na. Ces zaum no nws rov qab tuaj ua kom tau 1 lab xwb no. Ces teb chaws no muaj cov ntxhais zoo no na, muaj cov poj ntsuam zoo no thiab na, poj ntsuam ntshaw nyiaj no thiab. Qhov no ces nws tuav rawv tus kwv no xwb ces tsis tso li na. Ces tus niag ntxhais tus nyob pem toj pem tus yuav ntaus pem na, ib tug niag ntxhais yuav ntaus tab sis mas tus txhob ntaus thiab ntaus tsam cov neeg uas tuaj khooj luag nyiaj no ces ntse ntse ces tsam koj ntaus ib zaug ces nws haj yuav kom tau nyiaj tau yuav thiab ces thiaj tsis ntaus. Qhov no yog tus poj ntsuam no nws nyob rau Xas Tawb na, Xas Tawb nyob rau Huas Phas na. Poj ntsuam no ces nws yuav nws tus txiv, nws twb muaj tus txiv nram ntej lawm tab sis nws tus txiv ces xyov yog ua cas ces sib ceg ces cia pw ib hmo los ces tuag, xyov yog noj tshuaj tuag los yog ua cas tuag na. Ces tus kwv no nws kuj tham ib hauj lwm ces nws kuj cia muaj xov tooj tseeb no yom, ces xub tom qab no ces nws kwv thiaj tsis laib xov tooj ces nws kwv rov qab mus nqa xov tooj no yom, ces mus txog nrad ces nws cia caum tus kwv no kom tus kwv no cia yuav nws xwb no ces nws tsis kam yuav ces nws ntxias ntxias tias yog li cas no, li cas no ces kom txhob ua ntawd los nws muaj poj niam lawm na, nws nkauj no tsis kam. Tus nkauj no ces hais tias kom nws kwv no coj nws nkauj no tuaj saib teb chaws, tuaj saib pem tej zos no seb nws lub tsev nyob qhov twg ces tus kwv kuj ua tsis tau tes ces tus kwv no kuj coj nws tuaj ua si pem uas peb zos no yom, ces coj tuaj pom tsev tab sis twb tsis pom lub tsev tiag tiag na, coj tuaj puag tim nas kaib tid tuaj saib nws lub yawm yij lub tsev tid xwb twb tsis kam coj los tab sis tus kwv no hais kom nws mus, xa nws mus no los nws tsis kam ces nws pheej yuav no ces hmo ntawd ces peb twb ua nyuaj heev lawm na, hmo ntawd ces hmo dab tsi lub 8 hli ntawd na ces tus kwv no thiaj li hais tias yog ntawd muab nyiaj rau nws puas kam mus ces nws tias nws tsis kam ces peb hais tias yog tsis kam ces peb yuav mus hu dab tuaj muab nkawd ntes coj mus kaw no yom ces tus nkauj no los nws kuj ntshai thiab no yom ces nws kuj tias yog ntawd ces muab nyiaj mus yuav lub xov tooj, nws tsis muaj xov tooj ces yuav lub xov tooj rau nws siv ces nws mam mus tsev no yom ces hmo ntawd ces kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd thiaj li tau hu xov tooj rau Suav ces Suav thiaj lig lig no yom, kom 1 moos ib tag hmo lawm ces Suav thiaj li qhib qhov rooj, ces qhib qhov rooj thiaj li mus yuav tau xov tooj 8 xees tawm rau nws yom. Ces nws twb mus tsev lawm ces nyob nyob ces rau hnub vas thib 19 no hmo no yom ces nws tuaj, ces nws kom lawv ib tug ntxhais thauj nws tuaj no yom. Ces tuaj hauv peb zos no ces lawv muaj ib tug kwv tij mus yuav ib tug poj niam nram lawv zos ces lawv paub ces lawv tuaj nyob pem kwv tij lawv ces lawv ho los ntawm niag kwv no ces tag kis no ces cia li yuav los yuav xwb no ces zaum no ces tab tom hais cov nyuaj heev, mus yeej tsis mus li lawm, cia seb ib pliag peb puas ua tau nws mus tsev na. Nws tias nws tau ib lab ces nws mam pais xwb. Ces tam sim no ces tus niam ntxawm thiab lawv kuj cem heev los nws kuj ua dev leg no xwb tus poj niam no, xyov yog leej twg tus ntxhais. Yog poj ntsuam xwb. Ces no ces hais lawm cov hlob cov tij laug los lawv tuaj hais mus cas los tsis laib tsis mus tsis laib tsis mus li ces cia seb ib pliag seb ua cas na. Tam sim no mas kuj tham nyuaj kawg ne, ntshe yuav tau xiam nyiaj rau nws nws mam pais thiab yog tej zaum nws ntse dhau nws ntshe nws yuav tuaj khwv no kom peb poob nyiaj rau na. Nyob teb chaws no tsuas muaj tej tus poj ntsuam zoo li no thiab na. Tam sim no ces nws yeej tsis kam mus tsev li na. Phooj ywg, txhob mus tham tham hluas nkauj los zoo li tus no na. Thaum lawv xav yuav yus ces lawv ua cuag no na. Thaum yus xav tau lawv ces yus ua yus ib yam, thaum lawv xav yuav yus ces lawv ua lawv ib yam thiab na. Tam sim no ces peb yeej hais tsis laib li no ces ib pliag seb puas mus hu cov nais npab los yog cov nab thib lawv tuaj hais. Rau qhov tias xub peb twb muab nyiaj yim xees rau nws lawm ces tsuas tag li ntawd xwb na. Zoo li tej poj laib es koj mus tham koj twb xiam nyiaj rau ntawd es twb tag lawm. Rau qhov tias yus tham ces nws tsis yog muaj me nyuam lossis nws tsis yog ib tug hluas nkauj yus coj mus ua dev ua npua, ho nws txaus nws siab nrog yus mus yom, nws yog tus poj ntsuam ces nrog yus pais ces nws tseem tuaj ua kom tau nyiaj hauv no na. Tam sim no mas yeej nyuaj kawg lawm thiab ntag. Qhov no ces yeej muaj tiag tiag no ib tsoom phooj ywg na, tsis hais tias peb lam ua li no, peb xav tso hauv YouTube tej los li ntawd na, peb tsis ua yam lwm cov neeg ua li ntawd tiag tiag na. Qhov no ces yeej muaj teeb meem tiag tiag li na. Qhov no yeej yog muaj teeb meem tshwm sim tiag tiag. Ntawm no ces peb los yeej hais, tus kwv no yeej hais kawg ho tus poj ntsuam no los peb yeej hais tab sis hais los nws yeej tsis ntshai li na. Nws tsuas ua raws li nws siab nyiam nws siab xav. Zoo no ces thaum kawg ces peb hais tsis tau ces peb tso cov, tsis tas li nais npab lawv tej ntawd hais lawm xwb na. Nws tias yog nws yuav no ces nws loj tsis kav ces nws loj tsis poob ces ntshe nkawd yuav raug kaw los kuj tsis paub hais li cas thiab na. Ua tsis niag tes muab lwm no tas lwm zaus tseem rov qab tuaj ne ua cas mas. Ua ntawv ntawd niag tes tseeb zoo tiag lauj. Tseem tsis tau zoo siab li, nws yeej tseem tuaj, yuav tuaj yuav tuaj thawj li xwb na. Ces na muaj, kom lawv muab ib qho ntawd tuaj. Ua ntawv ntawd niag tes twb ntxias.